Batuk pilek ini sendiri bisa komplikasi menuju ke telinga, yaitu keluarnya cairan dari telinga, bisa komplikasi ke sinus wajah anak, di mana anak akan keluar lendir terus dari hidungnya. Hai Sobat Melati, perkenalkan saya Dr. Hana Listiani Kuncoro, spesialis telinga, hidung, tenggorok, bedah kepala, dan leher. Batuk pilek pada anak kita tidak bisa menyepelekan, karena batuk pilek pada anak itu sendiri kita harus memastikan apakah lendirnya masih encer, bening, atau sudah sampai kental. Apabila lendir sudah kental maupun kuning, kita harus berpikir untuk membawa anak ke spesialis THT. Batuk pilek ini sendiri bisa komplikasi menuju ke telinga, yaitu keluarnya cairan dari telinga, bisa komplikasi ke sinus wajah anak, di mana anak akan keluar lendir terus dari hidungnya, kemudian bisa juga mengalami komplikasi ke paru-paru. Satu hal yang harus diwaspadai, apakah pada anak ada alergi, sehingga menyebabkan sering terjadi batuk pilek. Oleh karena itu, sangat perlu untuk konsultasi kepada spesialis THT terdekat.